сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер. Кейселді неше түрлі сан алуан журналдар оқуға болады. Ол развлечение досуг деген бар. Так, сен литрес деген бар. Сіз осы приложение скачать етіп неше түрлі миллиондаған кітап подкастында оқуға болады. Бірінші апта тегін, офлайнында оқуға болады. Бір күнге қосуға болады. Команда бар қосатын өзін. Және смс жіберу бойынша 305-ке мен старт, он, окей, ес, да деген. В общем, то вот. Моби пресс, я не считаю, что журнал дар. Я на Google Play ден. Скачайте 10 лир. Моби пресс, журнал новости уход, я на Айна, на Бругнге. По активному приложению все. Скисел, да вызвали шахан. Приложение все. Сделали лайк. Подписаться вас вот с Раймом.